Шупашкарта пӗрремӗш хут туризм форумӗ иртет. Вӑл ҫак уйӑхӑн 25-мӗшӗнче уҫӑлать. Унта хутшӑнма Раҫҫейри ҫӗре яхӑн хӑна, усламҫӑсем, туроператорсем, тӗрлӗ пӗрлешӳ пуҫлӑхӗсем килсе ҫитмелле. Вӗсем экспертсемпе пӗрле тӗрлӗ отрасльти туризм аталанӑвне сӳтсе явӗҫ. Пурӗ тӑхӑр сесси иртмелле. Уйрӑммӑн илсен промышленноҫ, ача-пӑча, ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫивӗч ыйтусене хускатӗҫ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева палӑртнӑ тӑрӑх, кашни регионӑн хӑйне евӗрлӗхӗ палли пур. Ҫак форума ирттерни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл чӑн малтанах хамӑра Чӑваш Енпе тата ҫывӑхрах паллашма, мӗнпе мӑнаҫланма пултарнине пӗлме май парать. Унсӑр пуҫне, паллах, туризма аталантарма пулӑшать. Форум вӑхӑтӗнче экспертсем ҫул ҫӳрев маршручӗсем хатӗрлеҫҫӗ, ҫавӑн пекех ҫитес ҫулхи ӗҫ-пуҫа йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем вара мӗнле паллӑ вырӑнсене пӗлеҫҫӗ, ӑҫта кайса курма пулать? Акӑ мӗн хуравларӗҫ пире Шупашкарти иртен-ҫӳренсем. Шупашкар вӑл питӗ илемлӗ хула. Ҫулран ҫул илемленсех пырать. Нумай пирӗн кунта музейсем, театрсене кайма пулать. Заливра уҫӑлса ҫӳреме питӗ кӑмӑллӑ. Ачасем патне яланах Казане ҫӳретӗп. Куславкка районӗ ҫулӗпе ҫӳретӗп. Ҫав ҫул ҫинче нумай пулмасть пирӗн мемориал уҫрӗҫ. Ҫав мемориала тыл ӗҫченӗсене халалласа лартрӗҫ. Питӗ илемлӗ вырӑн. Яланах ҫанталла пӑхатӑп. Лайӑх турӗҫ. Кайӑкранах лайӑх курӑнса ларать. Питӗ кӑмӑллатӑп ҫав ҫулпа ҫӳреме. Сире те килсе ҫӳре курма сӗнетӗп. Залива каймалла малтан. Концертсем та пур. Килсен урӑх ҫӗршывсенчен те килеҫҫӗ, урӑх районсенчен те килеҫҫӗ, урӑх республикӑсенчен те килеҫҫӗ. Конечно, вӗсене сӗнетӗп ҫав Чапаев музейне кайса курма. Эп унта хам кӗрсе курнӑ. Ну, интересно, конечно. Хам Шӑмӑршана кайсан, эп вӑрмана каятӑп. Пирӗн Шӑмӑршӑ вӑрман ҫав тери пысӑк унта вӑл. Ҫырма хӗрӗпе ҫӳретӗп. Ӗлӗкхи мӗн пӗчӗкрен ӳснӗ пӑхса ҫӳретӗп йывӑҫсене. Халь те пур вӗсем. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Атӑл хӗрринче памятник питӗ хитре. Ҫулла илемлӗрех ӗнтӗ, халь хӗлле шурӑ, веҫех шурӑ. Ҫулла илемлӗрех. Эп Улатӑр район пирки каласшӑн. Улатӑрта самоварсен музейӗ пур. Хам давно кайса курасшӑн, ну кайса кураймас-ха. Унта мужской монастырь действующий пур. Тоже лайӑх япала кайса курасшӑн-ха. Тата мӗн каласшӑн, халь Сурский рубеж пирки питӗ калаҫҫӗ. Унта кайса курнӑ. Каҫхине питӗ хитре эпир кӑнтӑрла пултӑмӑр, конечно, экскурсипеле. Хитре, лайӑх, илемлӗ. Театра кайса курмалла, Чувашский драмтеатр. Унта питӗ лайӑх спектакльсем. Вырӑссем та кайса курма пултараҫҫӗ унта. Мӗн, наушник тӑхӑнан та прямой перевод параҫҫӗ. Пирӗн паллӑ вырӑнсем нумай кунта вообще-то. Сире курма сӗнетӗп Атӑл хӗррине кайса килме. Питӗ унта хитре, особенно ҫуллахи вӑхӑтра. Художественный музей питӗ лайӑх музей. Унта час-часах выставкӑсем пулаҫҫӗ. Унта кайса ҫӳреп. Кайран театр оперы и балета очень та тоже ҫӳреп. Салифа кай, Чӑваш драмтеатрӗ пур, филармони пур, тем те пур. Килте кӑна лармалла мар.